Rai se non puoi mangiare i titoli i titoli, i titoli che spavano, tutti i caruana sono incredibile easy clap, ok, oh col bianco, miracolo mai giocato con il bianco sei quest si sono quest 255 865 3506 ok, vediamo questa partita tra titani gaga gaga allora, ok ma tu come scacchi, così a caso ti sono piaciuti, cioè ti piacciono da sempre o altra ma ci giocava un po' mio padre e poi e poi basta, ho visto che erano risaltati fuori ho visto che ci giocava Hank e anche Paolo Cannone in realtà ci sfidavamo con Paolo Cannone e poi dopo la regina degli scacchi è successo tutto è esploso praticamente ma guarda che vanno cioè in America vanno mostruosi gli scacchi abbastanza, sì mamma mia io non sapevo quanti spettatori facesse gente come Icaru ad esempio eh io lo seguo mamma mia ma tanti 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 se ti va cioè puoi fai quello che vuoi tanto ok chill Tarcione, grazie Vicento sottofondo di musica classica ultima volta che ho messo mandate il copyright cioè se vuoi manco la musica classica basta non se ne può più alza il microfono che scusate eh sì parlo basso scusate urlavo tutta la stream sto cotto Icaru è tra i migliori scacchisti del mondo beh Icaru sì in realtà non so se non è il primo è il primo nel più nel nella modalità tipo quella più veloce di tutte beh diciamo che il campione del mondo è Carlsen eh non so se se Icaru l'ha mai l'ha mai sfidato in per la battaglia al titolo nel 2013 non so con chi la fece in realtà Carlsen proprio Tarcio grazie Vicento un po' di musichetta ma la posso mettere ma la posso mettere mo troviamo qualcosa dai chill chill musica no copiare un ve metto Erling bello io metto sempre casino music che è la migliore casino music si cerca subito su youtube un po' di casino music ed è quella con le fish però io devo pensare anche al tempo perché se no sto vabbè chill 8 minuti las vegas casino music video fornite game of poker blackjack ma esistono veramente di tutti i tipi comunque è clamoroso cioè compilation di tutti i tipi ditemi com'è il volume raga tomazzo grazie eh boh sta un po' un po' weird ah t'ho regalato alla donna così t'ho regalato te l'ho giftata proprio a gratis salame gesù cristo amanti cose che non vedo eh calda ah no ok pazzà che musichetta o pazzà almeno non te cagano il cazzo un chat mamma mia chat mi è full au arrocchi quando arrocchi non ti va di arroccare madre a rocca siamo a rocca veloce a riocca c'era grazie per i sei frota ben tornato a manca a destra c'è anche la cosa che ti dice qui sta in vantaggio ma what the fuck eh l'ho scoperto prima io ma ma c'è sapevo che c'erano le pedine ma non sapevo che sta roba volesse dire se qualcuno era più in vantaggio di qualcun altro madonna frec grazie per i due è il tempo che avete impiegato ah ma che cazzo dici ah oddio è vero a me sa che il tempo che abbiamo impiegato altro che chi sta messo meglio quelle cose insomma mamma mia che brutta positioning che c'ha veramente disgustosa il nome della playlist anzi cerchi playlist cioè regale playlist potete trovare qualsiasi cosa cioè basta che cercate playlist ah porca ma una mica visto ho trollato ma se cercate playlist boys e e mmm Vabbè non l'avevo visto neanche io Però Ma che fa sto pazzo scatenata Ma che fa questo pazzo furioso Eh stavo messi malino boys Più che altro c'ha la donna in più Quello l'u problema Arrocca ora se puoi Ma se muovi il re ma qua andare occhi Un po' è più barocca se muovi il re Salami del far west Madre di dios Questa messa è un po' dedrollata Questa è mezza ambigua Vabbè in realtà no Vabbè Vabbè No ragazzi non faccio partite con voi Se poi vogliamo organizzare una cosetta una volta È fanni Per carità ma non so manco quante persone Giocano a scacchi Sinceramente Vabbè in realtà non faccio partite con voi Vabbè in realtà non faccio partite con voi Giusta Che cone grazie per gli undici mesi frate Bentornata in stalla Chi sta vincendo Beh in realtà è una posizione un pochino Dovete vedere i pezzi Dovete vedere i pezzi in realtà La donna immaginate che valva le otto Gli alfieri valgono cinque o quattro Non mi ricordo I cavalli cinque Ed orri un po' di più Sto di una cazzata Sto di qualche Vabbè In realtà la posizione è in vantaggio a me Perché ho più pezzi Però Però alla fine della fiera Non c'entra completamente un cazzo Tutto questo Quindi Pedone uno Alfieri cavallo tre Torre cinque Reggina otto Mamma mia Chi se ricordava tutte ste cose Pardonna Pardonna Do false informazioni False informazioni Cavalli alfieri tre Anche se gli alfieri sono più utili Dipende caffè Dipende come giochi in realtà Dipende come giochi Guarda che cavalli I cavalli in duo Sì sono clamorosi Possono essere belli aggressivi Ah che palle Non la filli Ah no no Ok la fillo La fillo Non l'avevo visto Cazzo Break your heart Paparapanapa Mamma mia Bad trollata Questo attacco pazzo furioso Perite Donna vale 9 Mamma mia sti cazzi di quanto vale la donna Besti e tesata la maledetta Sti ricercati Ciao modificati Un abbraccio da parte dei stalloni Stop alle guerre Devo andare veloce Regà cavallo F3 Non lo potevo fare per una questione Che stava in Cioè c'era rischio Ma quant'è? Oddio il tempo Ma io non sto manco a guardare Eh no sono io Sono io Ma sono un coglione Madre di dio Ehi so io il salame invece Mamma mia Bad salamata signori qui Mamma mia Mamma mia O ballamo la samba No era altare dietro E' pure matto Mi ha fatto un bel po' di salamate Mamma mia Amo trollata 18 volte Ma che un bel po' Male male Ah Aiuto Sono due Sono due Non ce n'è più una Help Ora spero che non finisca in pareggio No è difficile Guarda l'unica cosa che in realtà qua potrebbe mezzo fregarti è lo stallo però Esatto Lo devi saper fare o stallo Non è il caso mio sicuramente Guarda Ok Alla che Mamma mia Pessimo proprio Pessimo proprio Se può fare subito rivincita Si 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 Aspetta però a partire che prendo un po' Fai subito rivincita però non muovere niente Prendo un attimo d'acqua Ah e se volete rifare le bet Fatele Attenzione questa è una rapina Tu giullare hai zeta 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 e mani e lascia quello stallone Se non ti faccio pipo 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 Brom Brom Gasato Gasato È stata un'altalena strana Ci sei? Io ci provo eh Vabbè ti aspetto che si smuta e inizio Anzi Anche leggo whatsapp Ah ok Ok Aspetta Allora glielo chiedo Glielo chiedo Glielo chiedo Non inizio ancora No ci so ci so scusa Ah ok no no Probabilmente Mi ha scritto Hank Aspetta rifacciamo rivincita Mi ha scritto Hank che ti vuole parlare per il PogChamp italiano Poi poi ne parliamo Chill Paolone grazie per il prime Devo rifare io rivincita Sì sì rivincita Spero di Ah ok Va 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 La grande è proprio lei L'apertura L'apertura sull'ala destra L'apertura a granchio Pazza Non ho mai visto Fuliosa Fuliosa Oppela là Follia Così uno dopo l'altra Oggi è giornata crossover Merda Ho un po' paura Scusa Roberto grazie per i tre euro Non posso salutare Qualcuna Non sto qua a fare marionetta Già faccio troppo Ma che è sta caponata E questa è la follia Questa è la Questa è la giocata La giocò Kasparov Nel 92 Signori Cioè se non conoscete St'apertura Siete pazzi Cioè dai A belli Grazie Davide Hai una cosa tra i denti Apertura signorile Gioca al centro signore Cazzo Che è? Niente La vita No ma sto cotto Tre ore di Among Us Ti stompano il cervello Veramente Ti rincoglioniscono Sono fatali Sono fatali Sono letali Sovrattutto all'ultima mappa È un po' Un Una Un'altra mappa Tante M'ho giocata bene È l'ultima Sì sì Cioè qua In realtà In realtà Se fosse stato più veloce A chiamare Sulla kill mia La doppia L'avevamo fatta Mezza pure storta L'avevamo fatta Quindi ci è andata pure Mezza Bucio di cura Abbastanza Fortunati Non troppo Ma abbastanza Credo grazie Vedere Buon tornato Che due coglioni Con sta mia Medina di merda Curiosa Grazie Gerson Uh Oh No Ha già sbagliato Beh non so quello che sto facendo In questo momento Però faccio una cosa amata Tanto dalla tua chat Che fa sto pazzo furiosa Tiro la scacchiare in aria Ok No No Leo Grazie Ben tornato Ma che è sto spam Ma che sto a vedere Gaga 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 Ebbè oggi si Oggi è il giorno dei crossover Hai intervista con Giorgio Power Che avrò sento due volte in vita mia Scacchi i gomi adol Che ce manca Dove trova qualcos'altro da fa Chi me manca Amo fatti tutti Amo fatti Aiuto Arroccatina matta Così Folle Furiosa Pazza furiosa Male male Vale Leo bentornato Marzio bentornato Bevo bentornato Grite bentornati Paolo benvenuta Io comunque Partito devo pensare Noia Non ne so giocare No Guarda ti dico Io gioco un po' Off live E il fatto di essere in live Che devi ringraziare quello A volte leggi la chat Parli un pochino Per non stare troppo così E Fai un sacco di cacate È colpa della chat Del cazzo Lo dico Lo dico Minaccia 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 qua Si Minaccia qua Quello un po' Quello così Quello là Quello là Boa Grazie per te Frate Bentornato Che palle Onore Grazie Vicento Quel cavallo Deve prendere in volo Grosso Quanto una capanna In un modo O nell'altro Mamma mia Torre da rock Buonanotte Certoni Mamma mia Signori Di male Impegno Bruttissimo Chi ha Vista Quador Minonno Alla Che due Coglioni Ma che sei io Bill Gates No Il telefono vibra Sembra ogni volta Che c'è Il terremoto E io Non faccio Vabbè Non faccio Io Però porto a casa Porto a casa Porto a casa O non porto a casa Simo grazie V3 Male male Brutti game Per Gianmarco Tocco Oggi Bruttissimi game Pessimi game Pessimi game Pessimissimi game Dopo venga a vedere Mangia Sì ragazzi Mangia Con scacco De scoperta Mangia Mangia il cavallo Va bene Fixio Grazie per i 6 MM Grazie per i 7 Boys Bentornate Bentornate Tarcio Grazie per i bittini Mamma mia È letale Signori La chat È letale Ma questo è un pazzo Furioso Signori Ma attacca solo Ma fa lì A testa bassa Aggressivissimo Sì ho sbagliato qua Beh Medoveci la prima cosa Medoveci la Prima È il pazzo Il pazzo di zona Guarda che bucio De culo Clamoroso Ammazza Beatrice Bentornata Che zellina Matta Ma in realtà Quello è un po' Fa una sega Quindi In realtà Non ho scambietto qua Il problema è Sta cazzo De donna Maledetta Grazie incendi Lo scambi Per il meme Fatto questo Da qua Non si leva Dai coglioni Scambi Scende le torre Non può scendere Il fiarellà Non può prendere Sotto cosa Non ci sta Sì no Fai così Vaffanà Sbagliato Porco Mi sto a perdere qualcosa E invece E invece Sono proprio loro Gli occhi di chi compone Buonissima musica Vabbè Chill Chill E mo' Stu cavallo Doveva cadere In qualche modo Oh caffè Fammi Fammi Un cremoso spam D'Amazon Prime Grazie Così facciamo Così facciamo Sentire un po' I meme Anche oltre l'oceano Non penso Non penso Non li conoscano Ma vabbè Perché Per carineria Così Beh Mi ha risparmiato Sei volte Sette No Dieci volte Mi ha risparmiato Boy Stanno l'incirca Ha fatto tutto bene Poi il cavallo Non ha voluto prendere Quella torre No Non voleva Ingordigia Signori Ingordigia Ma una Un minuto Comunque Potremmo far Perita No Esce Fanni Esce E' una situazione Un po' bigia Ma così Continua Non è che Sia così Pericolosa Questa cosa Più che altro Verdi la donna No vabbè In realtà Scambiamo Basta No No Eh Scacco O la scambio La verde Your choice Emo Cominciamo Che trollate So Sicuro Sbagliato C'ho molti pezzi Da sviluppare C'ho tutta la parte sinistra Da sviluppare Boys Completamente Ma pure prima Nox Pure prima Solo che si Veramente dopo 6 ore Signori Dell'età Ok Chill Piuttosto Chill Sbagliato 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 Che vogliamo Grazie per i 10 Finale Interessante Il tempo Come Vabbè Tu hai due minuti Si gode subito Questo pazzo Buonanotte Ertoni Eh vabbè Ego Buonanotte Ertoni Per questa torre Signori Il game Finisce ancora Prima di iniziare Cazza Carina Questo Sto gioco Sta mezzo Spopolando Beh in realtà Se regala Sono scacchi Cioè Sto gioco Sta mezzo Spopolando Spopolato Tempo Addietro Senti Io Spero nel tempo Ehi Io non lo guardo mai Il tempo Non ci penso proprio Letalissimo Uh carino Simpatico Per matto Non lo vedo Sarò un botta No No Non ho perso No Non ancora In realtà Che fastidio Non vedere i matti Mamma mia Sono un pippone Sono Sono veramente Disgustoso Se faccio Sta cosa Per ride Vabbè Per ride Sì Vabbè Ci stanno 18 Terzo Grazie Ma se io lo mangio Grazie Giorgio Sensuale Questo caldo Venerdì sera Di coprifuoco Come quello che provo Quando ti vedo Gigi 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 Vabbè 1 a 1 Eh Toccava La bellissima La bellissima La bellissima La bellissima La rivinci da un'altra volta Una sfida non riuscita Fallo te Ma perché non sono capace A usare questo sito Vi rimango il link No Dentro c'è sta Che non mi riparte Faccio rivince E me dice Che non me la fa Chiede Forse perché so Ah perché Ah vedi So queste Ah poi chiede solo te Vabbè Gigi Gigi Adesso Adesso Non voglio prendere insulti Voglio provare una cosa al volo Per il meme Spero non mi Non mi insulti No Lomba Bentornato Clown e Ghost Bentornati Bentornati Razz Non si li fa tagliare i capelli Omi Non si li fa proprio tagliare i capelli Non ha proprio voglia Di quel taglio di capelli Gratuito Questa è un po' famosa eh Eh lo so Sai com'è C'è gente come Un certo K Hrens Che si è preso un matto In train live Per il Per il Gaga Tutino Grazie per il livello L'è per i 4 Trenta secondi Che sto a guarda Non ho ancora bestemmiato Miracolo Eh oggi I signori Sono diventato fortissimo Sono il mostro Tutti i rivals Muti Me li sono fatte Così Che questo pazzo alfiere Ma è furioso Furioso Peride Ma Ma sì Oddio ci sta? Lo accetta? Cazzo raga è vero Se arroccavo ho fatto scacco matto Eh ho sbagliato mi dispiace non me odiate raga Eh mannaggia a voi Madonna Vi dovete veramente svegliare Svegliare al contrario a volte E nì Grazie per gli otto frate bentornato La clip del matto al freno Eh non penso da avercela raga Eh mi dispiace Non la teniamo Non la teniamo Non sono messo così bene Beh hai perso un pedone Però Due quasi No Eh sì sì Un grazie per i sette Brate bentornato Bella Simpatica Fanni Nozza Ma ho pure vista Sì ma che sto ritardato Ho pure visto Ho detto vabbè Gil Da Eh patta per ripetizione Uh gazz Uh gazz Vabbè cambierò Ma è calda Gha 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 Servirebbe una di quelle cose Chill sta live Oh mamma è pulita Stiamo sirta del casino ma arrivendo Ma io ritorno qua guarda Ritorno qua tranquillo Ma questo è pazzo signore È un pazzo furioso Allora te ritorni là Che ti dice niente E che palla Stai bene là Sai che starfiare Tu lo voglio levare dai coglioni Mi sta a mezzo sul cazzo Ma sì Interesting E anche io sono un po' costretto A cercare di Fare Qualcosa Qualcosa Pallese boys Già visto easy Scacco in sette mosse Scacco matto Già vista Ovviamente ci stanno quattro arrocchi Dentro Come massa Almeno siete tutti felici Beh Adesso capisci perché l'arrocco è un meme È capito zia La chat è full arrocco Madre E Oh almeno Tutti felici Allegri Ah io non posso arroccare Ok Perché Hai mostrato Perché il re No Perché c'è il tuo alfiere di mezzo Ah è vero cazzo Ah e si gode subito Caga Caga Una posizione molto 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 interessante Ipnotizzante quasi Non so Andando su Mario Kart Signori perché chi ha Lo dico anche in generale Per tutti Chi ha fast web Non può avere la nintendo switch Avverta Qui ste grazie per risetta Ma bentornata in stalla Non si può usare la nintendo switch Se hai fast web Evidentemente C'è questa Questa limitazione interessante Ma tacci loro Questa mi piace Sto pedoncino sparato a mille E' pazzo E' furiosa E' veramente furiosa Posizione fastidiosa Queste sono quelle posizioni In cui tipo Pazza Taki taki rumba Pum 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 Questo grazie per i set Il lizardone Grazie per i quattro mesi Bentornata Altro account ho perso Non posso riprendere La mia ex Erano dieci mesi Comunque Eh sì Stava un po' di problemi Effettivamente Twitch Sugli account Mi fa fai prime Mi fa fai un cazzo E vabbè A me ser fieri Mi va a detenerlo Però da sta parte Perché il fatto Che non puoi roccare Ma mi garba Mi garba assai Mi garba Ma cazzo Non avevo pensato Che potevi metterla lì Cioè Se torna indietro Cassa Vai Se sono quelle partite Dove basta un errore Signori Un semplice errore Raffaele grazie Pino Vamo Bentornato Ah no grazie per i quattro Ok Te lo posso accettare Metti a schermo intero E che schermo intero è Che dove va F11 No in alto a destra Cioè In piccolino Una roba per fare Tipo schermo intero Ma sei un pazzo furioso Az Pulito Mamma mia Che ricercati Che siete Signori Queste sono quelle partite Comunque Che mi tiltano Tantissimo Perché sono proprio Quelle tipo lente Che non ci stanno Spiraglie Che madonna Che paga Oh Oh no Camillone Grazie per i dieci Frate Andre grazie per i quattro Finale tesa Incredibilmente Grazie Che cacchus Dove è andata sto pazzo Con sto cavallo Mi piace Il mio cavallo È la cosa più inutile Del mondo In questo momento È disgustoso È orrendo Ti giuro La cosa più inutile È or间 Com'è il tempo? Eeeh Ucci ucci Queste doppie doppie torri Queste doppietta Sì questa doppietta di torri interessante E torri messe una dietro l'arte In realtà so cose da fare C'è l'arrocco L'idea dell'arrocco è di norma E' quello di fare poi questa roba delle torri così Poi se l'avere usato sarebbe ancora meglio in realtà Hmm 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 Dovrebbe essere una di loro Una di quei finali giocati Giocati sotto il minuto per tutte e due signori Dovremo solamente rimanendo sintonizzati Incredibile Ma si vaffanculo Invece no è una bella stronzata No vabbè in realtà no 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 in realtà no Mi sa che ho fatto una cacetta No No Ci ha fatto una stronzata Una stronzata amico mio Ha già fatto una stronzata La stronzata che sta a chi Iiii Mamma mia frate Mamma mia hai fatto una cazzata che si porco di era matto Voglio morire No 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 Giù Giù Delusso Se vorreste che ha cuore cose altre No eh Pahprapapah Io vado di cavallo pazzo Dici vuoi fare il pazzo a cavallo vuoi fare Vado di cavallo pazzo Pazzo Troppo tempo Wastato by the way Mi fa tic tic Il tempo nel cervello mi fa signore GG Vado di cavallo pazzo dove Non lo so Attiva il bot che oggi sono state scammate un paio di donazioni È vero Cosa Sgamato Buono Oh Stupido È inchiodato Vagabondo che sono io Vagabondo che non sono altro Soldi scasca non ne ho Scasca Ma lassù almeno mi è rimasto iddio Sono un coglione Sono un pirra coglione Mi chiamolo Let's get loud Let's get loud Ma che cazzo faccio Non lo so neanche più Pezzo roma Ma che cazzo faccio Sì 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Un paio dei pezzetti, mi hai giftato. Vabbè. Però pulite, oh. Vabbè, meglio. Mamma mia, cinque errori, cinque errori gravi, mi dice a me. Porca troia. Perdonami, Cess, scusami. Cattivo. Se volevo fare una a un minuto per il meme. Va bene. Così tu, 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 tu. Spara flashata proprio. Mi fai della lobby che io sono pipone. Aspetta, aspetta che l'organizzo. Ho perso un matto, vale dieci. Ma che dici? No, no. Ma sai quegli errori che ho fatto? Che ho perso il matto? Hai perso il matto. Camilla, Andretesta, bentornati, ragazzi. Bentornati, stalla. Allora. Basta. Ok. Un minuto. Link alla sfida. Opla. Vadi. Vadi, vadi. Qual è questa qua? Fammi vedere. Ci so? Vai. Per il meme. Oh no, la grande mossa, la grande muraglia di pedoni. E se vede tutto a scattime se sta a muovere sto coso. Oh no, la grande mossa, la grande mossa, la grande mossa, la grande mossa. Oh no, la grande mossa, la grande mossa, la grande mossa. Uh. L'hai mancata per poco. Che? Cappellata ho fatta. No, non pensavo stesse lì. Il cavallo, voglio morire. Voglio morire lentamente nella mia tomba. Cosa Mi sta laggando in una maniera clamorosa Ma che è sta roba Ma che sto a vedere Insomma Vabbè Mamma mia Ma mi andava tutto a scatti Non so Ma pure le due mosse le vedevo Tipo tutte a 0 fps Ho perso anche queste Vabbè GG GG Vabbè sono state fanni Ma poi sento Sento anche Non so se Sì sì anche mi ha proprio scritto Che ti voleva sentire Non viene Non viene Io da un attimo Ho imparato a calmare le mie distrazioni Eh beh quello Quello sì Ma comunque Sì in stream è veramente orripilante Cioè nel senso Non è che orripilante Però Ti distrai Cioè senti veramente troppe distrazioni dietro Quindi ci sta comunque che uno fa Una marea di cappellate Parole molto povere Onesto Dai magari la prossima volta Facciamo con qualche Sub scommesso Va bene Va bene Un po' de pepe Mi piace Mi piace mettere pepe Vai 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 Dai Vado Un bacione bello Ciao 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 ciao